Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, s lferḥ d ameqqran, neɣ asawaḍ yelli, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit, ad d-neqqimet kra n tegnatin ideg ad d-ilin kra n yisallen, ad d-ilin kra n tlufa, un débat, ma tebɣam ad d-tikkim s ttawil n Viber, 07 72 13 80 88, ad nawit ayen nezmer, ad neqqimet alamma neɛya, akken teẓram le principe n l'émission, ɣef 9 alamma neɛya. Voilà amek ara neqqim. Ma tebɣam ad d-tikkim yid-neɣ, donc ad nebdu, bien sûr, ɣef le bilan n waṭṭan n coronavirus iḍurren leǧnas merra, gar-asen ula d nekkni, yewweḍ-aɣ-id ar dakini, ad t-iqerreɛ Rebbi, ncallah ad yeḥbes s lɛejlan, ur yettkemmil ara deg ubrid n ufsad, yessefsad, ama s waṭṭan, ama wid yuḍnen, wid yeṭṭef, ama d wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ama d tiwaculin-nsen i ikecmen di leḥzen, ama di tdamsa, ama aṭas n tlufa i d-yewwi yid-s waṭṭan-agi, ad t-iqerreɛ Rebbi fell-aneɣ, fell-awen, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, ad d-ifk Rebbi liser d talwit. Ihi di tmurt n Lezzayer, ass-akini yeffeɣ-d, akken nwulef, ɣef 5 tmeddit, yiwen n bilan i d-yeqqaren belli wwḍen tura di tmurt n Lezzayer azal n 1761 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-akini, i yeṭṭef waṭṭan-akini. Gar-asen 95 nnernan-d gar yiḍelli d wass-a. Gar yiḍelli d wass-a, déclarin-d positif 95. U wwḍen leɛfu Rebbi, gar yiḍelli d wass-a, 21 n yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Akken i yessaweḍ tamurt n Lezzayer, mmuten, wwḍen leɛfu Rebbi ɣur deg-s, azal 256 n yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D ayen qerriḥen s waṭas, d ayen iqerrḥen s waṭas. Ad sen-yeɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan, u ad yebɛed Rebbi fell-aneɣ, fell-awen, aṭṭan-akini. Ayen imahat i d-yettarran asirem d akken azal n 405 imuḍan i yeḥlan, duwan, ḥlan, ffɣen-d i sbiṭarat, d ayen imahat ara d-yerren asirem ar zdat wid ara idawin ad ḥlun, ncallah, wid akka i ikecmen di sbiṭarat tura akkagi, ad ḥlun, ncallah, u s lɛejlan. Dagi di Tizi Wezzu, yeffeɣ-d tameddit akini, yerna-d yiwen umdan i yuḍnen ɣer wid yellan uqbel. Lḥemdullah, ur d-telli ara lmuta, ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi. Yella yiwen yeḥla, yeffeɣ yeḥla, tama n Tala Ɛmara. D acu kan, iḍelli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen, ass-akini dɣa hedren-d, yekka-d i le bilan n lwilaya n Tizi Wezzu, dɣa d winna-agi iḍelli i yewwḍen leɛfu Rebbi n tama n Mɛatqa. U diɣenni llan rnan tlata positif iḍelli, d ayen i yessawḍen lwilaya n Tizi Wezzu tesɛa 54 neɣ 55, axaṭer leḥsabat kul yiwen amek i yeḥseb. Gar 54 ar 55, donc cas positif, wigi uḍnen. Wwḍen leɛfu Rebbi 12 yemdanen, llan rebɛa cukkten-ten akka tura. D acu, non, llan cukkten-ten, d acu yeqqel-d le résultat-nsen négatif. Voilà, u diɣenni ḥlan azal n setta yemdanen, yiwen n Ssuq Letnin, wayeḍ tama n Buzgan, At Yeǧǧar, wayeḍ n Tizi Raced, wayeḍ n Tizi Wezzu, wis xemsa n At Yenni, wis setta n Ɛin Zawiya. Voilà, win i d-yernan yuḍen ass-agi contrôlé positif, d yiwen, c'est un agent de sécurité, yesɛa 58 iseggasen di leɛmer-is, atan sekcmen-t ɣer wanda ara d-yawi, admis en réanimation, dagi i la nouvelle ville, ur d-neqqar ara exactement la cité, ad t-icfu Rebbi, wa ad icfu Rebbi akk wiyaḍ nniḍen. Donc, d wakini i d le bilan n wass-akini, akka tettwalim, aṭṭan coronavirus yettnerna, yettkemmil ar zdat, imahat ayakini yessexlaɛ, axaṭer yettnerna, ncallah ad yeḥbes, d ayen nettmenni, axaṭer imahat, lḥemdullah kan, atan aṭas n wid yettɛawanen le secteur de la santé tura, i d-igren ifassen-nsen, wid yesɛan tadrimt surtout. Donc, nettmenni, ncallah, ad ɛiwnen les médecins, axaṭer les médecins d nutni kan i yettqabalen taswiɛt, akked les paramédicaux, bien sûr, ixeddamen, akka tettwalim, même un agent de sécurité, wid netta yeṭṭef-it waṭṭan am akini. Donc, d ayen imahat yessefraḥen imi ara nsel sya u sya, la solidarité yettilin, yufa ara d-nuɣal ass-akini. Donc, ass-akini ad d-nawi cwiya ɣef la solidarité. Win ad nqeddem yiwen umyurar n football di Legniz, Arezqi Ḥemmucen, ad d-nawi tteswira-ines, ad t-id-nawi. Imahat ad d-nawi yiwet n teqsiṭ, akka d asawen, ad wen-id-nsawi tiqsiḍin n Facebook, neɣ timucuha n Facebook. Llant kra n tmucuha i tikkelt ar tayeḍ akkagi tteffɣent-d di Facebook, d lɛali ad tent-id-nawi s teqbaylit. Sɛant lmeɛna, d tiktiwin i d-ttaken kra. Donc, ttpartajint aṭas, aṭas i tent-iɣran, d acu sɛant lmeɛna, nniɣ-as ad tent-id-neḥku s teqbaylit, imahat ad wen-id-neḥku yiwet ass-akini, timucuha, ad s-nsemmi la rubrique-agi, timucuha n Facebook, ula d kunwi ma tesɛam kra n tmacahut ad tt-id-tawim, merḥba yes-wen ad tt-id-tawim. Tura ma tebɣam, ma teẓram, nesɛa yiwen umeddakel, aḥbib n tedwilt, Meḥmud, yella i Lkanada, iruḥ-d ad yeqqim kra n wussan. Allah ɣaleb, yeṭṭef-it lḥal dakini, imi yeḍra akkit le confinement akini mondial, akkit ḥebsent tmesrifgin, ɣelqen iberdan, ɣelqen même les aéroports d unat. Netta tama n Uqbu, yessawel-aɣ-id tameddit akini, nniɣ-as ad s-id-nsel amek yesɛedday ussan-is daki deg Uqbu, ad nsel i Meḥmud, ma tebɣam ad as-id-nsel, ad nɛeddit dqiqa, ad d-dewreɣ kan akka wakini, voilà. Ad nslet i Meḥmud d acu i ɣ-d-yenna ass-agi. Lɛeslama-k a Meḥmud, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, Dda Muḥend Saɛid, kunwi, ça va akkit? Alḥemdullah, aql-aɣ, mazal-ik deg Uqbu, ur teqqileḍ ara? Wallah, mazal Dda Muḥend Saɛid, jusqu'à nouvel ordre, atan tout est bloqué, les vols akk ḥebsen. Mais ceggɛen Air Algérie, comme quoi, c'est-à-dire le billet de retour, il est valide jusqu'à 31 mars 2021. Ça va, ça va, c'est bon, c'est bon. C'est-à-dire à tout moment, dès que la situation تعاود, inchallah, c'est-à-dire, tesɛiḍ les frais additionnels. Voilà, eh ben, très bien, très bien, c'est l'essentiel. C'est l'essentiel. Amek dinna deg Uqbu, ça va? Wallah, راه justement très bien, Dda Muḥend Saɛid, la tajmilt tameqqrant, Lḥaǧ Lunis Uḥmiṭuc. Oui, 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 oui. C'est-à-dire, wallah, vraiment, yefka, iɛawen mliḥ, iɛawen mliḥ, non seulement que la Kabylie, akk l'Algérie. Oui, oui, absolument. La, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, atan waqil iceggeɛ-d akk, waqil tesɛa les ambulances. Oui, iceggeɛ-d même ar Tizi Wezzu, ar Bouira, oui, oui. Iceggeɛ un peu partout, akk, iceggeɛ un peu partout, plus daɣen yettɛawan mliḥ, la, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, vraiment, yeɛṭi ṣṣeḥḥa mliḥ. Ad s-d-yerr Rebbi, inchallah, voilà. Inchallah, yeɛni mačči netta kan, aṭas, llan kra daɣen ur ḥmin ad sbeggen daɣen iman-nsen, c'est-à-dire ttɛawanen. Am nekni, Dda Muḥend Saɛid, di taddart, taɣiwant deg Ɣrem, ferqen-d lxeḍra, chaque axxam fkan-as lxeḍra. Ah, bah, c'est très bien. Allah, fkan-d azal 15 n yum. Baṭel, ah, baṭel kullec. Ah, fkan-d kullec, fkan-d lbaṭaṭa, lebṣel, akk les légumes, akk, llan daɣen les produits alimentaires daɣen. Ah, d lɛali. Ah, vraiment, aɛṭihim ṣṣeḥḥa, vraiment, la solidarité, aɛṭihim ṣṣeḥḥa mliḥ a Dda Muḥend Saɛid. Bien sûr. Amek i organizin dinna le confinement dinna? Ala, nekkni kan, Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire, ils ont affiché, ttɛeddayen-d akka ṣṣḥab l'arrondissement, l'APC d'Akbou, baṭaṭa, lebṣel. Sdewaren-d akka avec des voitures, heddren, qqaren, par exemple, à quelle heure ass-agi, nitni, à quelle heure ad fermin le couvre-feu. Oui. Tella la sensibilisation, Dda Muḥend Saɛid. Ur ẓriɣ ara dinna kan, a Meḥmud, i tudrin. Est-ce que xeddmen les barrages akken yella daki Tizi Wezzu, akkit, est-ce que dinna, ula dinna xeddmen les barrages? Ur tecni ara Dda Muḥend Saɛid. Amek i d-tenniḍ, Dda Muḥend Saɛid? Nniɣ-ak nekkni daki, aṭas n tudrin xedment les barrages, ur ttaǧǧant ara ad kecmen iberraniyen, ula d wid ur zdiɣen ara, c'est-à-dire taddart, mais mačči i temdinin i zedɣen, ur ten-ttaǧǧan ara ad kecmen. Kra n tudrin neɣ tuddar i ixeddmen akka. Ur ẓriɣ ara dinna deg Uqbu ma xedmen. Effectivement, Dda Muḥend Saɛid, mačči akk, Dda Muḥend Saɛid, mačči akk, tella kra tudrin xedment des barrages, l'interdiction d'accéder au village. Mais llan kra les villages, ilaq a Dda Muḥend Saɛid, parce que tura nekkni nesɛa le village Taslent. Ilaq ad tesli parce que dinna i d-nqeṭṭu, tfehmeḍ? Aya nutni ttɛeddayen diɣen ar At Sellam, Mecṭa, neɣ amek i s-qqaren, ttɛeddayen. Exactement, Dda Muḥend Saɛid, ttruḥen ar dinna, xaṭer dinna i d-nqeṭṭu akkit lxeḍra-nni akkit, i ixuṣṣen ḥaǧa, mais ulac des rassemblements akkagi, asma juste ad iqḍu lḥaǧa-ines, ad ikcem s axxam-is. Voilà, ur yettɣimi ara, voilà. Wa daɣen remarque a Dda Muḥend Saɛid, aṭas tiwaculin i d-yuɣalen tudrin. Lḥaǧa yessefraḥen a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, i tudrin i yufan iman-nsen yimdanen ad yeffeɣ. I wacu, xaṭer Dda Muḥend Saɛid, dagi Uqbu, par exemple, couvre-feu ɣef 3. Oui, oui. Donc, surtout wid i yeẓran les bâtiments, lekdeb ad teqqimeḍ di 3 tmeddit ama ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ deg uxxam. Yeṣɛeb lḥal. Donc, tura ttuɣalent-d tudrin, tiwaculin, ttalint-id, c'est-à-dire, sɛeddayent, yeɛni, bien a Dda Muḥend Saɛid, win yesɛan kan lḥaǧa ad tt-ixdem, winna, akken i d-nniɣ ussan iɛeddan. Oui, oui, ad yeffeɣ ar lḥaǧa yessefraḥen a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, ad ffɣen ar tebḥirin, ad uqmen l'essentiel, ur ttemlilen ara d wiyiḍ, u xlaṣ. C'est ça. Awa, xaṭi, c'est-à-dire, kul yiwen akken d-nniɣ deg uxxam-is, kul yiwen deg uxxam-is, kul yiwen deg wagla-s. Ulac des rassemblements akken Dda Muḥend Saɛid. Wa d Dda Muḥend Saɛid, ilaq je lance l'appel daɣen leṣḥab-agi i yellan deg lɣerba. Neɣ wi yellan daɣen deg lɣerba, ilaq i win ad ten-encourager, xaṭer c'est pas facile akkagi, ma ulac le vol, ma ulac ayen, c'est difficile. D ṣṣeḥ. Tqellqen cwiya, xaṭer Dda Muḥend ddeqs i sɛiɣ imeddukal-iw dihin, tqellqen, ad sen-nini ilaq ad nili did-sen, taswiɛt-agi, ccedda-agi, ncallah, yeɛni ad tɛeddi. Oui. Ilaq ad yili au moins soutien moral, ad ten-iɛawen yiwen. Axaṭer déjà lɣerba, Dda Muḥend Saɛid, ɣas akken llan ttawilat, ɣas llan les moyens, ad tḥuss iman-ik d aɣrib. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Tura, ima daɣen ulac des vols, ulac ayen, donc ad tḥussen aṭas daɣen a Dda Muḥend Saɛid. Donc, ad sen-nini ad yili Rebbi yid-wen, ncallah. Ncallah. Ncallah, taswiɛt-agi ad tɛeddi, Dda Muḥend Saɛid, wa ad d-yuɣal, ncallah, lehna, ad d-tuɣal ccfa akk i imuḍan-nneɣ, ncallah. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ a Meḥmud, lḥemdullah imi telliḍ bxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥit a Dda Muḥend Saɛid. Aya, beslama. Tanemmirt i Meḥmud i ɣ-id-issawlen, donc yewwi-d awal ɣef lḥala akka dihin deg Uqbu, diɣenni amek yettwali ar zdat, amek yettwali tilufa ar zdat. Donc, voilà, nenna-yas kan ad nkemmel cwiya ɣef la solidarité-akini, tamezwarut tella la solidarité di tudrin, akken tella diɣenni akka Mass Ḥamiṭuc, Ṣṣumam, l'écurie Ṣṣumam, neɣ la Fondation Zidane, mbeɛd ad nuɣal ad nawi fell-asen awal. Nebɣa ad d-nawi, iḍelli yessawel-aɣ-id yiwen, mmi-s n taddart Tawrirt Waɣzen, anda ula d nutni xedmen une cagnotte, akka i d-tettwalim dakini, une cagnotte, donc Tawrirt Waɣzen, anda fetḥen-tt iḍelli, atan lḥemdullah, déjà ssawḍen 1261 les euros, tameddit-agi tt-nwala ɛla kulli ḥal tessaweḍ akkin-a. Mazal ur slan ara akkit wid, balak at taddart, yenna-d mada bina ad ẓren at taddart belli tella la cagnotte-agi-ni, bac imahat ad d-ikkin deg-s, ad d-ɛiwnen at taddart. Ma tebɣam kan ad d-iniɣ l'initiative-agi-ni, d acu i d-nnan daxel, akka d-tettwalim, donc, nnan-ak, imi yella lhemm-agi-ni n coronavirus, nger-d tiɣri bac ad d-ɛiwnen at taddart, wid yellan berra d wid yellan daxel imahat, bac ad xedmen yiwet n une salle de soins avec une permanence de bénévoles, médecins, infirmiers, pour limiter les déplacements non nécessaires aux hôpitaux, renouvellement d'ordonnances, et cetera, afin d'éviter toute contamination et propagation du virus dans le village. Nnan-ak, il faut financer une cagnotte solidaire sous forme d'un fonds de roulement afin de veiller aux besoins des plus nécessiteux concernant les denrées alimentaires. Nous vous rappelons qu'en cette situation de confinement, beaucoup de pères de famille ont du mal à faire face car ils se retrouvent sans travail et sans salaire. C'est vrai, c'est une réalité. Donc, une quête en espèces a été déjà entamée depuis le 6/4 à raison de 100 euros par personne, proportionnellement aux objectifs visés par cette initiative. La participation de tous est importante, cependant, aucune somme fixe n'est exigée pour mener à bien cette initiative caritative relativement à l'urgence de la situation dans nos villages Taourirt et Ouarzen. Cette cagnotte est en ligne et à privilégier aux personnes en dehors de l'Île-de-France et à l'étranger. Pour les autres, des volontaires du village sont disposés à collecter les dons pour un envoi dans les meilleurs délais vers l'Algérie. Nous faisons appel à votre générosité pour mener à terme notre objectif. Taourirt et Ouarzen comptent sur vous dans ces moments difficiles. Donc, voilà. Ajemmuɛ ikan-d ar tura, ikan-d 17 yemdanen di tinat-akini, donc, amek i s-qqaren, di la cagnotte-akini, ma tebɣam ad teẓrem le lien-ines, https www.cotiziapp, yeddukel, cotiziapp.com/pour_6 Taourirt_6 Ouarzen. Umbeɛd ad tekkim, ad d-teffeɣ l'image, ad d-teffeɣ l'image, ttuɣ ur d-xdimeɣ ara le lien akini, mais akka ciṭuḥ ad t-id-xedmeɣ dakini, akka ciṭuḥ ad d-nexdem le lien akini n la cagnotte akini, ad t-id-twalim, bac akkenni, ma tebɣam, ad tɛiwnem la cagnotte akini, yernu mačči ḥaca wid, mačči ḥaca arraw n taddart izemren ad ɛiwnen takini, izemren ad tt-ɛiwnen akk wid yebɣan ad ɛiwnen, pourquoi pas, même mačči d taddart, zemren ad ɛawnen taddart akini, puisque d ayen lɛali ara xedmen. Donc, surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ, amek i s-qqaren, ad d-nessali le lien akini, bac ad t-id-twalim, voilà, voilà. Hada dakini, ad t-id-twalim sdaw dɣa kan nekkini, dayen nwiɣ ad t-id-xedmeɣ ar dihin, ar l'image-ina, Waɣzen, un instant, anda akkenni, la 15, la 15, la 15, surfet-iyi, non, Voilà, sakini. Donc, dqiqa, ad t-id-ssaliɣ, umbeɛd ur tqelliqet ara kan, s leɛqel, dqiqa, ad t-id-ssaliɣ, voilà. Attah dakini, d acu ilaq ad d-xedmeɣ, ad s-ɛiwdeɣ le... Eh oui, eh oui, eh oui, c'est pas facile. C'est pas facile. Ata wagi xeddmeɣ-t-id en direct, hein, donc, voilà. Tura ad d-yeffeɣ, ad t-id-twalim. Voilà. Voilà le lien bac ad tɛiwnem taddart-akini i yebɣan ad d-texdem, voilà le lien, tinna-tt n waɣzen. Voilà. Twalam-t-id, twalam-t-id, https deux points, deux slash, 3w, cotizup.com/pour, barre de six, Tawrirt, barre de six, Waɣzen. Voilà, ma tebɣam ad tɛiwnem taddart-akini, at taddart diɣen i win ur yeẓran ara, atan nxebber-iken-id dakini, tzemrem ad d-twalim le lien-akini, anda tzemrem ad tɛiwnem taddart-akini bac ad texdem une salle de soins pour éviter les déplacements, pour rapidement zemren ad xedmen lḥaǧa-yakini. Donc, d wakini nebɣa ad d-nawi ɣef wayakini, nenna-yas ad d-nawi fell-as. Tura nkemmel les actions de solidarité nniḍen i d-yellan, la fondation Zidane, la fondation Zidane, ula d nettat tɛawen-d, baba-s, dɣa d baba-s n Zinedine Zidane s yiman-is yeṭṭfen tamsalt-akini, anda i d-iɛawen, yefka-d cinq kits de réanimation i lwilaya n Bgayet. Voilà, dayen, les kits-akini llant leḥwayeǧ aṭas deg-s, les respirateurs artificiels, plus des moniteurs et des pose-seringues. Bon, nekk ur ssineɣ ara d acu le côté technique-nsen, mais voilà d acu i d-yellan. Ɣef wayagi dɣa, yella-d umsiwel gar lwali n Bgayet akked Mass Smaɛil Zidane, baba-s n Zinedine Zidane, anda lwali remercier, bien sûr, la Fondation Zidane, Zinedine Zidane, baba-s ɣef wayakini. Voilà, d acu, tagi, c'est une action diɣenni lɛali, ilaq ad tt-id-nini, ilaq ad d-nawi fell-as. Ad nuɣal umbeɛd, neɣ ad nkemmel gar les actions akini de solidarité. Tella diɣenni l'action de solidarité texdem la laiterie Soummam. La laiterie Soummam, donc, anda Mass Ḥamiṭuc yedisidi-d aṭas n leḥwayeǧ i iɛawen. Ad nebder kan tid i d-yeffɣen akka ɣur-neɣ, i d-yewwḍen, donc, Lounis Ḥamiṭuc, Lounis Ḥamiṭuc, donc le PDG la laiterie Soummam, le fondateur la laiterie, yefka-d tmanya les ambulances i lwilaya n Bgayet, yerna rebɛa les ambulances i lwilaya n Tizi Uzzu, rebɛa les ambulances i Bwira, u snat nniḍen yefka-tent i Qsenṭina. I lwilaya n Qsenṭina, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, ad s-ibarek Rebbi di leqdic-is i Lḥaǧ Ḥamiṭuc. Voilà. Donc, voilà, c'est qui les actions de solidarité, bɣiɣ ad nebdu yis-sent, ad nawi yis-sent, umbeɛd ad nkemmel tiqsiḍin nniḍen, tilufa nniḍen, ad nkemmel fell-asent umbeɛd. Ma d tura, ad fetḥeɣ le micro ouvert, j'espère que Majid ihegga iman-is, ad aɣ-d-yefk le bilan di Fransa, amek i yetteddu, ma yebɣa ad d-yessiwel. Ma wi yebɣan diɣen ad d-yessiwel, mreḥba yes, ad s-id-nsel akka daki ɣur-neɣ. Ad iniɣ kan, ass-akini, dakini di Tizi Wezzu, amek i s-qqaren, le confinement akini, neɣ takmamt akini d-yellan dakini di Tizi Wezzu, mebla ccekk anda nniḍen, ayen d-yerran lwelha, c'est que de plus en plus yettenqasen lɣaci i d-yettruḥun ɣer temdint. Imahat, ẓriɣ ara ma wejdent kra n ttṣawer, wwiɣ-tent-id, xedmeɣ, ṣubbeɣ Runet, ṣubbeɣ ami d la nouvelle ville. En attendant ad d-issiwel imahat Majid, ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawer akini, surfet-iyi dqiqa, ad tent-id-nesɛeddi, ttṣawer, anda akini la fenêtre 5, normalement dakini, surfet-iyi, ad d-qeɛdeɣ akkagi. Voilà. Voilà. Bɣiɣ ad awen-sɛeddiɣ un petit reportage akini i d-newwi, nṣubb ami d la nouvelle ville, donc nenna-yas ad d-nawi ttṣawer akini, ara d-twalim dakini. Voilà. Ttṣawer akini, et en musique, s'il vous plaît. Ah, d Majid i d-issawalen, surfet-iyi, surfet-iyi, d Majid i d-issawalen. Azul a Majid. Ala selamek. Amek akka daɛni txedmeḍ boule à zéro? Ah là là. Arajid kan, de toute façon. Walakin wa s-tiniḍ d Dalai Lama. Et bien sûr, nekkini aql-i tura, tettwaliḍ-iyi-d nekkini, tettwaliḍ-iyi-d amek yebda ucabuɣ yettali akkit deg winna. Ɛewqeɣ anda ara ruḥeɣ, ula y a pas de coiffeur. Donc c'est sûr ad xedmeɣ akka am keččini. Akka kra n wussan ad xedmeɣ am kečč. Voilà. Eh ben voilà. Eh ben oui. Bien sûr, d lɛali, d lɛali, pourquoi pas. Oui, oui, oui. Amek akkit? D acu yeḍran ass-a dinna ɣur-wen? Oui. Oui, oui. Donc, taswiɛt, akken tleḥḥu. Après, akkagi, donc, après, j'ai passé 20 jours, 2 semaines, le confinement, donc je pense que je dois toujours, c'est donc, aucune amélioration de toute façon. Donc, oui, de plus en plus, c'est des augmenté, les gars, les chaînes, les gars, les tout ça, donc, c'est bien. Inchallah. Inchallah. Donc, là, il y a des nouveaux cas, des nouveaux cas. Donc, il y a 4342 nouveaux cas, et 90 676 confirmés à travers toute la France. Et France, plus de 4000, hein? Ah, 9676 cas confirmés. Ok, les Français. Voilà, c'est beaucoup, hein? Après, donc, sur 1148 établissements de santé, donc, il commence l'épidémie, hospitalisés 35 420. Voilà, c'est depuis le... Actuellement, en hospitalisation actuelle, donc, un nouveau cas, 3161 nouveaux cas, un 31 267 hospitalisations. Voilà. En réanimation, en réanimation, donc, 431 nouveaux cas, un 7004 des cas graves, ouais, 35 % moins de 60 ans, 62 % entre 60 et 80 ans, 98 personnes en moins de 30 ans. Voilà. Après, les mois, donc, il y a 554 nouveaux cas, i yemmuten di sbiṭar, akk ayen yemmuten di sbiṭar, 8598 i l'hôpital. Après, kra n yemɣaren, entre, c'est-à-dire les établissements EHPAD et les structures médicaux et tout ça, mmuten iḍelli deg wass 433. Voilà. Donc, il y a 4599. Et les EHPAD de Kouikoul, au total, ayen yemmuten 13 197. Voilà. Beaucoup, hein? Ah, agi, il y a le wass-agi, on a 1967 nouveaux cas, donc ayen d-yekkan plus de 25 000. Donc, il y a eu effectivement les 960 interventions. Donc, l'Île-de-France, mmuten deg wass-agi 240 nouveaux cas, beaucoup de morts, et 2665 en réanimation. Ma va dire en Europe, depuis le 31 12 2019, il y a exactement 697 732 cas confirmés. Agad yemmuten tewweḍ à 64 010 décès. Dagi di l'Europe, le monde, 97 500 i yemmuten. Après, dagi tamuɣent, la journée, les 4 jours, c'est que dagi di Fransa, dagi di Ruḥ ar din, il y a exactement 2407 passagers. Donc, le monde, dagi déjà, je pense, donc, imagine, quand même, les chiffres, c'est pas facile. Le problème, c'est que, Ur ttrazistin ara axaṭer, c'est ça. Ils ne résistent pas. Parce que la mort, donc, dagi ad ruḥen akk, yesɛa akk des EHPAD, des établissements médico-sociaux et tout ça, donc, déjà ça, des maladies chroniques. Oui, oui. Donc, mais, ça fait déjà, c'est-à-dire, et les EHPAD, 34 193 cas confirmés. Oui. Ah, 23 691 possibles. Yezmer daɣen, possible aussi. Donc, imi d-yenna amɣar msakit, acu i d-yenna, A Majid, a Majid, a Majid, di leɛnaya-k, ttak-aɣ-d les informations officielles, ur ɣ-d-ttak ara confidentielles, gal-lik, xaṭi. Non, non, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Wid akken i d-yettawin akk confidentiel, ayen xaṭi, non, non, xaṭi. Nekkni a Dda Muḥend, a Dda Muḥend, semḥ-iyi, a Dda Muḥend. Dagi, ixdem conférence de presse, le directeur général de la santé. I d-yefkan akk les détails, a Dda Muḥend, mačči i d-yewwin la terre, xaṭi. Non, tenniḍ-d, tefkiḍ-d un chiffre tura, tenniḍ-d confidentiel. Non, xaṭi, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend, selon le directeur général de la santé, yenna-k 34 193 cas, yenna-k 23 691 possibles. Ah, d'accord. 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 Donc, icebba-yi-d Rebbi, sliɣ-ak-in tessitiḍ-d une source confidentielle. Tenniḍ-d awal confidentiel, neɣ xaṭi? Tenniḍ-d awal confidentiel, neɣ xaṭi, Majid? Confidentiel, confidentiel. Ur selleɣ ara mliḥ tayenna-tt akk, ur selleɣ ara mliḥ. Eh, voilà, non, parce que nekk ḥemmleɣ une source officielle. Anda yiwen il est responsable, yenna-d lḥaǧa. Voilà. Chiffre officiel. Ad qqareɣ, d winat n le DG de la santé nationale, i d-ilansin ayagi. Eh, d'accord, d'accord. Il y a pas de problème. Il y a pas de... D acu nniḍen? D acu nniḍen i ɣ-d-tewwiḍ, a Majid? D acu i ɣ-d-tewwiḍ? Eh, ẓriɣ, ẓriɣ. Ah, ttekleɣ fell-ak, ẓriɣ, ẓriɣ. Awa ttekleɣ fell-ak a Maǧid, ẓriɣ keččini, tu es strict, voilà. Ad k-iɛin Rebbi. Merci beaucoup. Là, ça fait plaisir. Ça fait plaisir mi d-tekkiḍ yid-neɣ, voilà. Akka. Après, la, c'est bien, ça veut dire, c'est magnifique, hein. Ouais. Donc, c'est bien. Ah ouais, c'est ça. Et donc, il faut pas obligé de, c'est-à-dire, pourquoi pas, donc, voilà. Oui, absolument. Après, donc, le coronavirus-agi, reste chez vous, voilà. Donc, il peut être. Absolument, absolument. D lɛali kan, bɣiɣ ad insistiɣ ɣef win ata-kini les cagnottes-agi xeddmen tudrin bac ad jemɛen idrimen, d lɛali-tent. Kul taddart ad tejmeɛ kra exceptionnellement. Tura tella même, ass-akini d yiwen uqcic n taddart n Waɣzen, lǧiha-agi tawlat Mangellat, i d-yennan belli tella une cagnotte ɣef taddart-is, umbeɛd découvriɣ-d, parce que ssneɣ zik tella l'application-nni Leetchi, ziɣ tella tayeḍ, yeɛni tella PayPal, tella Leetchi, u tella Cotiz App. Cotiz App diɣenni, c'est le même procédé i txeddem. Voilà. Voilà, Cotiz App, ad nɛawed ad tt-id-nesken akkagi, ad tt-id-walin, initiative caritative Tawrirt n Waɣzen, attah dakini, akka ad tt-id-twalim dakini, donc, tettwalim-d, ad tt-id-xedmeɣ i tlemmast bac ad tt-id-walim mliḥ. Voilà. Cotiz App, ssufɣeɣ-tt-id tura, tettwalim-tt-id dihina. Voilà, donc d lɛali ad xedmen akka, ad jemɛen idrimen i tudrin, a Maǧid. D acu i tettwaliḍ deg wayakini? Yelha, Dda Muḥend, d lɛali, wallah, d lɛali, c'est très bonne idée, bah oui, c'est comme ça qu'il faut faire, bah oui. Yelha, d lɛali, je suis content. Oui, oui, absolument. Eh, bah oui, xaṭer Dda Muḥend, ay yelhan yelha, après, ay yebɣan yebɣan, d awal lɛali. Absolument. Bah oui, c'est, donc, il reste lḥal obligé, afus deg ufus, c'est normal, weḥd-s, il donc, voilà, et c'est bien. Absolument. Eh ben. Donc, d ayen yeṣraḥen. Il y a pas de genre, hein, parce que ils sont. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik a Maǧid, merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ar azekka. Ay, fi laman, tikkelt nniḍen. Ṣaḥa, bonne nuit. Aya, bqa ɛla xir. Merci. Ṣaḥa. Tanemmirt i Maǧid, donc, i d-yekkan yid-neɣ srid, di Lpari i d-yessawel, tanemmirt-is. Voilà, akka tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, dakini, le confinement, tettwalim, d talemmast n temdint dihina, rrif ujardin ameqqran, atan silence complet. Ma tebɣam ad wen-id-nesɛeddi ttṣawer-nni wen-id-nniɣ, donc, rziɣ ass-akini ɣer tamdint tajdiṭ, newwi-d reportage akini, ma tebɣam ad t-id-twalim, un reportage ɣef, voilà, surfet-iyi kan, anda-t, anda-t, cette nouvelle ville, voilà. Voilà. Un instant, ur tqelliqet ara, ad d-nawi le, voilà. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim reportage akini, imi ṣubbeɣ mi d la nouvelle ville, reportage avec musique, hein, avec musique, ɣer la nouvelle ville, waliwet-tt-id. Ifuk le reportage akini, win i d-newwi, tura ad nsel i Meqqran i d-issawlen, normalement, i la Floride. Efk-aɣ-d la vidéo a Meqqran. Efk-aɣ-d vidéo, qɛed iman-ik. Qɛed iman-ik, ur k-nettwali. Awa, akken, awa, xaṭi. Ilaq ad tṣubb cwiya, ad tali cwiya la vidéo. Voilà, akkenni, c'est magnifique. Voilà, ça c'est bon. Ça c'est bon. Qqim akkenni a Meqqran, tura k-id-ṭṭfeɣ. Voilà. Akkenni, aya truḥ la vidéo-nni. Aba, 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 tḍeggreḍ-tt. Arǧu. Ha, d-nqeɛ. Voilà, qɛed-itt-id. Nniɣ-ak qqim akka-k, nniɣ déjà. Nniɣ-ak qqim, awa. Ah, voilà, akkenni, c'est bon. C'est bon, akkenni. Akken ur ttbuj ara aṭas. Voilà. Ala, slam-ak a Meqqran. Amek tettiliḍ? Yesselmek, amek tellam? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, amek tamurt n Jimmy Carter, amek i tettili? Amek i tettili? Lḥemdullah, akken yebɣa Rebbi. Am lweqt. Aba, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Nebɣa ad d-nini akka. Tura, ad nini ass-agi waqila la bonne nouvelle, quand même, les statistiques, mačči aṭas, mačči aṭas n les cas. Oui, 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 oui. Mačči aṭas n les cas ass-agi. Non, non, ça va. Walakin normalement, Ça va. Apparemment, ça va, mais quand même, quand même, tant qu'il y a les décès, c'est un problème. Oui, oui. Eh, tura akka, akka. Ad yefk Rebbi, tura akka, ncallah, ncallah, ma skud ad nelḥa ar zdat, skud, ncallah, ad tessenqes ddeɛwa. Absolument, d ayen i nettmenni, bien sûr. C'est ce qu'on souhaite. Atan, dans les cagnottes-nni, ça va, atan, voilà, atan ça marche, aṭas n tudrin ayen i d-impliquin. Ça va, oui, oui. C'est encourageant. Oui, oui. C'est l'élan de solidarité. Amek? C'est l'élan de solidarité. Bien sûr, bien sûr, ttemɛawanen yimdanen, c'est une bonne chose. Oui, oui, oui. Absolument. Exact. Absolument. Eh, tura, voilà, voilà, c'est le moment de solidarité. Tura, nekk wallah, kan ad sɛeddiɣ un petit message kan, akkagi, voilà, la montagne. Qɛed iman-ik a la, qɛed iman-ik a la caméra a Meqqran. Tezwireḍ bezzaf ɣef la caméra. Voilà, qqim akkenni, ma truḥeḍ. Voilà, akkenni, ça c'est bon, voilà. Eh? Lɛeqliya cwiya kra imdanen ttsetḥin mi ara ihlek yiwen, neɣ acku, yak mačči d yal. C'est pas une honte. Yerna personne n'est à l'abri. Bien sûr, bien sûr. Tettwaliḍ, Personne n'est à l'abri. Donc, axir yiwen ad ixebber. Oui, oui. Akken iɣac ad ḥader, ur yettenṭaḍ ara. Wa yiwen ad as-iqqar ass-a d acu d-yuɣen, netta yella wacu yellan ad yettfara xaṭer cwiṭ c'est un tabou. D ṣṣeḥ. Wagi, personne n'est à l'abri, nezmer akk ad nehder. D ṣṣeḥ. Yiwen ur d-icfa iman-is. Ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, bien sûr. Awufan yak am wagi yeḥwaǧ la transparence. D awal lɛali. Absolument. Yak am wagi a besoin de transparence. Oui. Ilaq yiwen ma yehlek, ilaq ad t-id-yini. Oui, oui, ilaq, ilaq. Ama les membres de la famille, ama d lǧiran, ama wigad akk yesɛa contact. Oui, oui. Yezmer ad ten-yehlek, ur ẓran ara. Eh, la situation am tagi ur d-tettawi ara maḍi, maḍi. Au contraire, ad ternu ad tsellek, ad tekres taswiɛt. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Donc, awufan i lɣaci, awufan i lɣaci ad fehmen, ad ẓren belli yak d ayen d-ifka Sidi Ṛebbi. Mačči d la faute n umdan, acu, personne n'est à l'abri. Absolument. D awal lɛali. Personne n'est à l'abri. Yiwen ur d-yecbi iman-is. Oui. À tout moment, ça peut arriver à n'importe qui. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Donc, awufan i lɣaci, ma d Dda Muḥend, ma tikkelt-nni iɛeddan, thedrem-d ɣef les sans-papiers. Oui, oui, oui. Les sans-papiers, awufan, tudrin, tudrin, les cagnottes, nekkini sɛiɣ tiɣri. Chaque taddart, ma texdem la cagnotte, ad kksen, ayukan 20 %, 30 %, et chaque village. Absolument. Yal taddart ssnen les sans-papiers. Absolument. Donc, ma xedmen akka les quêtes, ad kksen 20 %, 30 %, ayukan ad sen-fken i lqut. Bac kan ad tɛeddi la moment de crise-agi. Oui. Oh, yerna je suis sûr, je suis sûr ma yella kra tudrin-nsen, arraw n taddart-nsen, ddren ara ɣer-sen. Di tegnit n ddiq am tagi, je suis sûr akka zdat n taddart-nsen, ma ara ten-teḥwiǧ, ma ara wan ad ɛedden ar teswiɛt n liser, ad ins ikwaḍ-nsen, ur tettun ara, atan ma yiwen ɣur-k, ar tama-k. Di tegnit n ddiq, yeɛmer ṣṣut. D ṣṣeḥ. Donc, axaṭer iɣriben n la barra, c'est les ambassadeurs des villages. Absolument. Nitni ay imetlen taddart-nsen ɣer la barra. D awal lɛali. Absolument. Ilaq imi ara jemɛen, ilaq imi ara jemɛen une cagnotte, ilaq imi ara jemɛen une cagnotte, ilaq Ouais, ouais. 30 %, ad s-nini 30 % et les sans-papiers, parce que ça dépend acḥal yellan. C'est en fonction. Ameqqran, ameqqran. C'est en fonction le nombre-nsen. Tura ma qwan, ma qwan, ad sen-fken aṭas, ma yiwen sin, ad sen-fken 20 % à 30 % en fonction de la somme i d-jemɛen. Voilà. Exactement. C'est une bonne idée. Ah ouais, d ṣṣwab. C'est une... D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Absolument. Donc, ata, ncallah, yal yac, yal iɣriben ad ixedmen les cagnottes-agi, ad d-smektin arraw n taddart-nsen yusan ara ikwaxu. Absolument. Neẓra belli d taswiɛt n ddiq, ad tuɣal ad tɛeddi, ad tuɣal ad d-iffeɣ yiser. Acḥal i iruḥen, mbeɛd ikwaɣeḍ, yuɣal neǧḥen, réussir, lḥemdullah. Absolument. Mačči d yir, ma tella tiɣerba, ur tesɛiḍ ara ikwaɣeḍ. Absolument. Mačči d yir. Tanemmirt-ik a Meqqran. Waqila tnehreḍ. Ad wen-d-nini, nǧa-ken di hna. Aya, merci. Tanemmirt-ik. Bonne soirée. Aya, merci beaucoup. Ɛla xir a Meqqran. Bonne route, bonne route. Tanemmirt-ik. Aya. Ɛla xir. Tanemmirt i Meqqran. Tanemmirt, Meqqran, donc, di la Floride i ɣ-d-issawel, di les États-Unis i ɣ-d-issawel, tanemmirt-is. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen akk i tt-id-iḍerrun, asawaḍ ɣur-wen, ma ulac wi d-issawlen, ad nɛeddit ɣer winat. Bɣiɣ kan, di internet, aṭas n leḥwayeǧ i d-yettnulfun, aṭas n leḥwayeǧ lɛali qui sont bien. Tella yiwet la chaîne, ma tebɣam, pour vous détendre un petit peu, ma yella tzeglem, ma yella tzeglem kra les programmes i d-iɛeddan di tilivizyuwat, tzemrem ad d-tafem kra les chaînes ttnulfunt-d akka am la chaîne n Ɛmer Colombo. Ɛmer Colombo, ma tefrem. Aywa. Azul. Azul, ouais, mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, lɛeslama-k, aniwa? Axel, c'est Paris. Axel, Paris, ilaq ad ɣ-d-tefkeḍ l'appel vidéo. Tagi la règle tura. Voilà. Lɛeslama-k a Axel. Ẓer ma yella tettwalim-iyi-d akka. Très bien, tu es très bien, akkenni. Ɣaya akk. Ɣaya, l'éclairage il est bon. Ɣaya, très bien. Tessefraḥeḍ, voilà. Lɛeslama-k a Axel. Wallah, résultat confinement, ɣiɣ s učamar a Dda Muḥend, le confinement i yenɣan. Allah ibarek, aql-ak très bien, ad ibɛed Rebbi fell-ak tiṭ. Hada ma kan, d ayen ara k-id-iniɣ. Ah, c'est pour la première fois de ma vie, ǧǧiɣ acamar am wagi. Eh ben, voilà, eh ben, il le faut. Ça fait un mois qu'on travaille pas, on est enfermé à la maison, et voilà. Comme tout le monde. Ulac les coiffeurs, ulac les coiffeurs, diɣen, ad nuɣal akk, ad neǧǧ akk acabu, ayen ma tṭewwel. Wallah, rǧan, ala acebbub, acamar. Obligé, d acu ara txedmeḍ, akkagi. Ça va, Axel? D ṣṣeḥ. Ça va, ad k-ihni Rebbi, kunwi akk bxir, j'espère que tettḥadarem iman-nwen. Wellah, ça va. Ncallah ad ibɛed Rebbi fell-awen lehlak-agi. Ncallah, oui, kunwi. Leqbayel s waṭas, xas akka llan kra n les cas, mais j'espère que, j'espère que ur d-ktren ara les cas s waṭas. Non, non, c'est, bon, ttilin des cas comme daki, bon, au niveau Lezzayer, l'Algérie, ttilin des cas, rennun quand même, hein, presque une centaine chaque jour. D acu tteffɣen diɣen wid iḥellun, c'est ce qui fait plaisir, qui donne de l'espoir. Daki Tizi Wezzu, yiwen sin, yiwen sin i irennun, c'est bon. Ma teqqim akkagi, c'est bon. Ncallah ad taweḍ la limite zéro à partir uzekka neɣ tlazekka. Voilà. Parce que quand même, il y a quand même ɣur-neɣ llan wid, la majorité de la population tefhem iman-is. Ttwaliɣ, par exemple, le confinement, il débute à 15 heures, mais lḥaqiqa, à 13h30, lketṛa ffɣen i temdint, atna deg ixxamen. Voilà. Ttḥezziben, ça veut dire qu'il y a une certaine prise de conscience, voilà. Comme quoi c'est une maladie qu'il faut prendre au sérieux, que malheureusement elle n'épargne personne. Absolument. Mačči, comme on dit, ça n'arrive pas qu'aux autres. Ur tḍerru ara akk i wiyaḍ. Absolument. Donc, on n'est pas à l'abri, malheureusement. Et alhamdoulilah, il y a une certaine prise de conscience lɣaci, et c'est une bonne chose. Yerna lḥaǧa i yessefraḥen encore plus, c'est que tamurt n Leqbayel, ils sont relativement bien organisés par rapport au reste de l'Algérie. Oui, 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 oui. Absolument. Nekkini sɛiɣ imawlan-iw, ma tecfiḍ, nniɣ-ak-d, atna bloquin dinna di Micli. Ils étaient à Alger, mais tellement c'est mal organisé di Alger, que iɛum lɣaci, et cetera. Eh ben, ils étaient forcés pour un meilleur confinement, pour des mesures de sécurité encore plus performantes, tuɣa ruḥen ar Micli, parce que dinna lɣaci quand même ttḥadaren, ils respectent quand même un petit peu. Oui, oui, absolument. Et c'est une très bonne chose. J'invite quand même les autres régions, inchallah, Lezzayer akk merra, ad aɣ-ɛanden, qui prennent les choses au sérieux. Absolument. Inchallah, ça, akk merci à Dda Muḥend, t'as diffusé la cagnotte-nni n taddart-nneɣ, Tawrirt Mangellat di Micli. Oui, oui, oui. D ayen yelhan, j'espère que tudrin akk n Leqbayel merra, ils doivent faire quand même ça, wid yettilin di lɣerba, et cetera. Ils doivent penser quand même à les origines-nneɣ, ar tmurt n Leqbayel qui est en difficulté. Il faut savoir qu'il y a des gens, c'est des journaliers, msakit ixeddmen akka n wass, et en ce moment, msakit, ils travaillent pas, à savoir que la plupart d'entre eux, c'est des familles, des enfants à nourrir. Et c'est vraiment compliqué pour eux. Nekkni s Leqbayel, ma wa akken nesɛa cṭaḥ tin akken, nnif, leḥya, et cetera. Ur ttsenɛaten ara ma wa akken les familles. Ameɛna ar daxel uɣent-tt. Absolument. Donc il faut, mačči, il faut comprendre lecɣal amek i teddun, il faut essayer de, c'est le moment ma wa akken bnadem ad yexdem lxir, et voilà. Absolument. Il y a beaucoup de gens, aṭas n warrac-nneɣ dagi i tmurt n Leqbayel, xeddmen le secteur du transport. Du transport, le transport yeḥbes complètement. Dagi la ville de Tizi Ouzou, je sais pas, waḥed n 400 neɣ 500 i ixeddmen transport, les fourgons taxi s-qqaren. Umbeɛd, d'une région à une autre, c'est les fourgons taxi. Widak akk ḥebsen. Ansi ara d-yawi lmedxul? C'est un vrai problème. Voilà. C'est exactement, c'est un vrai problème là, c'est un vrai problème mondial. Mačči ḥaca tmurt n Leqbayel, Dda Muḥend, atan nous aussi, on est à l'arrêt. Ameɛna, di tmurt n Leqbayel, c'est encore beaucoup plus compliqué parce que c'est akka, c'est Mais kunwi, Axel, kunwi dinna i Fransa, le gouvernement français, il a pris des mesures, yenna-ak il va prendre en charge les salaires, donc il y a quand même quelque chose. Nekkni dagini, ṭaga ɛla ma nṭaga, akken qqaren akkenni. Voilà. Pour les salariés, Dda Muḥend, pour les salariés, mais pour les entreprises, merra et tout ça, c'est pas pris en charge. Ah oui, hein. Xedmen-aɣ des reports de charges, tout ce qui concerne la TVA, les charges sociales, les impôts, et cetera. Ah oui. Xedmen-aɣ des reports de charges pour l'instant. Ils sont en train de parler pour les exonérer complètement. Lameɛna, pour l'instant, c'est uniquement des reports de charges, c'est-à-dire les échéances, elles sont repoussées ultérieurement. On peut ne pas les payer maintenant, mais les repousser ultérieurement. Lameɛna, c'est vrai, pour les salariés, c'est pris en charge par l'État. Lameɛna, Dda Muḥend, c'est jusqu'à quand ? Oui. Parce que l'entreprise qui paye les salaires aujourd'hui, il faut qu'elle ait une vraiment une trésorerie très importante. Absolument. Ar melmi ara txelleṣ akk, ad assumer les charges, les salaires, les salariés-ines. D ṣṣeḥ. Donc c'est pour ça que c'est vraiment compliqué un peu. Lameɛna surtout la région-nneɣ a Dda Muḥend, nekkni, vous vraiment, on est intéressé par notre région. Il faut vraiment d lawan ad nexdem lxir, ad twaliḍ nekkni nexdem aussi une cagnotte. Ass-a n wussan nessaweḍ à peu près presque 10 000 euros. J'espère que ça couvrira certains besoins de, voilà, ad xedmen aussi un dispensaire. Oui, absolument. Pour éviter que lɣaci yesɛan des maladies chroniques akk i merra, ur ttruḥun ara, ur ttṣubbun ara l'hôpital Michelet bac ad ɛawden les ordonnances-nsen, et cetera, neɣ consulter, pour éviter, yeɛni, de, twalaḍ, les hôpitaux, c'est un nid à virus en ce moment. C'est là où on peut le choper plus facilement. Absolument. Donc, c'est pour éviter lɣaci ur ttruḥun ara les hôpitaux et en même temps aider les salariés-agi. Et j'espère que tamurt n Leqbayel akk les villages nniḍen, il faut qu'ils se mobilisent bac ad ɛawnen tuddar-nsen. Et en plus de la cagnotte qui a été lancée par SOS Kabylie, JSK, j'espère qu'elle apportera ses fruits et ses aides. Absolument, absolument. De toute façon, a Dda Muḥend, merci pour tout ça. J'espère que lehlak-agi d ayen ur nettdum ara, ad yeḥbes rapidement. Inchallah. Ad twaliḍ, le seul moyen de l'arrêter pour l'instant, c'est le confinement. Et malheureusement, on n'a pas d'autre moyen plus efficace que ça pour l'instant. Et donc, j'espère que lɣaci, tout le monde prenne ces mesures au sérieux. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Voilà. Merci beaucoup, Axel. Merci. Merci à vous, a Dda Muḥend, et je passe un bonjour à tout le monde et bonne continuation. À très vite, inchallah. Inchallah, tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir, Axel. Merci, a Dda Muḥend. Merci. Ɛla xir. Aya, Au revoir. Aya, au plaisir. Tanemmirt, Axel, donc, d-isawlen di Paris, donc, yewwi-d son point de vue, yewwi-d ɣef wid surtout yellan ɣur-neɣ dakini di tudrin, ḥebsen f lxedma, c'est pas des salariés, ur ttaɣen ara idrimen, ur sɛan ara, ur k-id-qqaren ara, ur d-qqaren ara, teẓram nekkni ttseḍḥin yemdanen, xas ur yesɛi ara, ad k-yini sɛiɣ xir-ik. Mais le meilleur moyen, c'est discrètement, s tuṣṣra ilaq ara ten-ɛiwnen. Nekkini, je suis pas d'accord, widak-nni yettɛawanen akkenni, ad sen-id-ɣren, ad xedmen une cérémonie bac ad ɛiwnen yiwen. Non, non. Awi-yas tin leɛqel, atan yettwaceggeɛ-ak-id ddwa-yakini, ddwa-yakini, u xlaṣ, xeddmut akkagi. Icba-d Rebbi, xeddmut akkagi, d ayen lɛali, d lxir lɛali. Tuẓẓin ara tetteẓẓum leḥwayeǧ, ma s tin-as leɛyaḍ, yaw tura nebḍu-t, ad nuqem win afka, mačči akken i xeddmen. Ulac am tuṣṣra. Tuṣṣra nekkni, c'est une valeur. Tesɛiḍ leḥya, tesɛam tuṣṣra. D takini i d taqbaylit. Donc, llan wid yenḍerren ur t-id-qqaren ara. Ma s tuṣṣra ad yeqbel. Ma s tin la publicité, ilaq ad slen, comité n taddart iɛawen-it, ixdem-it, ixdem akka, ixdem akka. Akin ur ḥwaǧeɣ ara. C'est un risque, hein. Tura llan wid ad yeqbel, llan wiyaḍ akini, sɛiɣ, lḥemdullah. Netta imahat ixuṣ mliḥ. Donc, fehmut mliḥ akkagi. Nettkemmil zgelli, bdiɣ awen-d-ttawiɣ ɣef yiwet la chaîne YouTube n yiwen ukumidyan yettwassnen dakini ɣur-neɣ. Donc, les séries-ines ɛeddant-d, llant yexdem surtout am Sselṭan, akk kra yella, kra yerna. Wagi d Ɛmer Colombo, donc kecmut ar la chaîne-ines, ma tebɣam ad twalim ayen at les séries-nni, enfin, il y a un certain nombre d'épisodes, les séries-akini, la chaîne Ɛmer Colombo TV Humour. Akka i s-qqaren i la chaîne-ines, donc ruḥut qelbut-d Ɛmer Colombo TV Humour di Google, ad wen-id-teffeɣ la chaîne-ines, anda ad twalim certains épisodes am Sselṭan, neɣ kra yella, kra yerna, yesseḍsay mliḥ Mass Ɛmer Colombo, voilà, ad t-iɛin Rebbi, ncallah ad ikemmel deg wayakini. En attendant, balak ad d-yessiwel, ur ẓriɣ ara ma yessawel-d wabɛaḍ tura, attention, ma yessawel-d, ilaq ad neǧǧ, bɣiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ ɣef yiwen umyurar, bɣiɣ ad t-id-nawi, ad nehder fell-as. Donc, wakini d Arezqi Ḥamucan. Arezqi Ḥamucan i d-tettwalim akka dakini. Arezqi Ḥamucan, donc, d yiwen i yetturaren di Legniz, di tmurt n Legniz, di FC Millwall. Akka i s-qqaren waqila, FC Millwall, akka t-id-tettwalim dakini. Arezqi Ḥamucan, c'est U15, d acu yetturar d les U16 jusqu'à U18, d mmi-s, enfin, l'origine-ines n Tabuduct, ilul Tabuduct, akini deg Uɣrib. Ilul ass n 13 décembre 2004, donc akkagi tura yesɛa 16 n sna di leɛmer-is. Yetturar di Legniz, iḥemmel JSK, baba-s diɣen iḥemmel mliḥ JSK. Isawel-aɣ-id, yenna-yas ceggɛeɣ-id les photos-ines, ad tent-id-nxeddem, bac ad nẓer belli wakini yezmer ad yuɣal c'est une grande vedette. Asmi ara yuɣal c'est une grande vedette, ur ɣ-yettṣiḥ ara la photo-ines imad. Voilà. Voilà, akka t-id-tettwalim dakini, donc, U15, daki yettelɛab, daki uqbel ad yaweḍ 15 n sna, yettbin meẓẓi dakini. Voilà, taddart Tabuduct, l'origine-is Tabuduct, dakini deg Uɣrib, Rrif Iɛeẓẓugen, voilà. Ad t-iɛin Rebbi, ncallah ad iweffeq, akka tettwalim, iḥemmel Lezzayer, yerfed une coupe dinna. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-hedreɣ fell-as, nenna-yas ad t-id-nqeddem akkagi deg winnat, di l'émission-nneɣ. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, donc Arezqi Ḥamucan, U15 du FC Millwall, di Legniz, bien sûr, i yettuqam. Nniɣ-as même ad awen-id-sɛeddiɣ, mais ugadeɣ ad d-yessiwel wabɛaḍ pendant ce temps, wama bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ yiwet n vidéo-ines, un instant, un instant, un instant. Anda-t akkenni? Iceyyeɛ-aɣ-id zgelli, surfet-iyi, srid ad tt-id-qelbeɣ, srid ad tt-id-qelbeɣ. Voilà, ad t-id-twalim yettjongli, ɛla kulli ḥal. Ẓriɣ ma tt-id-afeɣ neɣ xaṭi. Non. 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 Je n'arrive pas ad tt-id-ssaliɣ, nwiɣ ad tt-id-ssaliɣ, nwiɣ ad tt-id-ssaliɣ, u je n'arrive pas ad tt-id-afeɣ, ur ssawḍeɣ ara ad tt-id-afeɣ, ur ẓriɣ ara, Brahim, ilaq ad ɣ-d-tceggɛeḍ, ilaq ad ɣ-d-tceggɛeḍ les messages-inek à l'avance, parce que, voilà, la vidéo-ines, bɣiɣ ad tt-id-twalim. Anda-tt la vidéo-nni? N'arrive pas à la voir, dakini. Voilà. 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 Ad wen-tt-id-nesɛeddi quand même, ad t-id-twalim, uqcic-akini yettjongli, yettjongli. Voilà. Non. N'arrive pas à cadrer bien l'image. Aya, allons-y quand même. Hata. Amek i yettjongli, yeḥrec quand même, hein. Bon, la qualité de l'image, Allah ɣaleb, d ayen yellan, voilà. Voilà, wagi d Arezqi Ḥamucan, Arezqi Ḥamucan, i d-tettwalim akka dakini. Nenna-yas ad d-nawi awal pour encourager les jeunes footballeurs dakini. Donc, voilà. D wagi kan i nezmer, mazal ad nuɣal ar zdat, ad nwali, balak ar zdat ad nuɣal ɣef wayakini. Ad yuɣal, c'est une vedette tameqqrant, bien sûr, ur neẓra ma ad d-iṣaḥ imir, mais maɛlic, l'essentiel ad yuɣal, c'est une grande vedette. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tilim deg yid-neɣ, iceyyeɛ-iyi-d dihina Brahim, iceyyeɛ-d des messages sonores, ẓriɣ ma zemreɣ ad ten-id-sɛeddiɣ, mais iceyyeɛ-d plusieurs, ilaq ad d-tceyyɛeḍ kan yiwen a Brahim, yernu amer ad d-tessiwleḍ kan i axir. Amer ad d-tessiwleḍ a Brahim i axir, au lieu ad yi-d-tceyyɛeḍ des messages akkenni, c'est pas logique. Voilà. D acu-t, yeɛni, c'est une vidéo d-ittceyyiɛ, mais cwiya en retard a Brahim, en retard. Yeɛḍa-ɣ-id deux messages dihina. Bon. Icba-d Rebbi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ? L'essentiel newwi-t-id. Voilà. Voilà. Bon, l'essentiel newwi-t-id. Ẓer d acu yeḍran pour certaines images, donc, Allah ɣaleb. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, en attendant, donc, ad d-nwali d acu i yebɣa ad aɣ-t-id-yini Brahim, ntan ur d-yessawel ara. Azekka ad d-nawi d acu i d-yenna. Uqbel kan ad nemfaraqet, bɣiɣ ad wen-id-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ ɣef amek i d-ḍerrunt kra n temsal tiswiɛin di ddunit. Imi wen-qqareɣ timucuha n Facebook, timucuha n Facebook, di Facebook llant leḥwayeǧ, win inudan ad yaf, wi yettqelliben taɛwint ad isew, ad isew, ad isew tamusni, ad isew lefhama, ad isew lmeɛna. Bac umbeɛd s tinna ad yesɛu tamuɣli akken nniḍen, akken s-yenna Ayt Mengellat, ad t-idker Rebbi s lxir, mačči d allen kan, awali n wid i t-yesɛan. C'est-à-dire, mačči d allen kan, sɛu kan allen ad twaliḍ, xaṭi, awali n wid i t-yesɛan. Donc, yiwen yekteb-d yiwet teqsiṭ akkenni, yenna-yak yiwet temdint, yiwet temdint, ttɛicen yimdanen, anda agezzar ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ad sen-yefk akk ciṭuḥ, ciṭuḥ i yimeɣban dinna, u mačči ḥaca imeɣban, yessedday-d wiyiḍ, yettak-asen ciṭuḥ n weksum. Kul ass, mi wala kan ad sen-yenqes, ad sen-yernu. Pratiquement, setten aksum baṭel. Donc, abulanger ixeddem, yettak-asen aɣrum akkenni. Ixḍaren, ttaken-asen diɣenni akkenni. Dinna, di temdint-nni, d tamecṭuḥt ɛla kulli ḥal, illa yiwen yesɛa idrimen, ur ihedder yid-sen, ma ihedder mɛahum, akken qqaren s taɛrabt, ur ihedder yid-sen, ur s-yefki ara azal, nutni ur s-ttaken ara azal, ǧǧan-t, uqmen-t akkit, ǧǧan-t de côté, netta diɣen akken. Akken akka yewweḍ-d yiwen wass, yewweḍ leɛfu Rebbi. Imi yewweḍ leɛfu Rebbi, wid akken s-cfan, ur yettruḥ ɣur-sen, ur yettḥewwis fell-asen, ur iḥedder tanḍelt-nsen, rien. Yesɛa yerna idrimen mačči d kra. Ur ruḥen ara ḥedren ara tanḍelt-is, neḍlen-t akka, neḍlen wikini, d nnuɣ n laba i d-yeɣlin, mi netta xaṭi. Neḍlen-t akkenni ur ḥdiren ara, neḍlen-t kra n leɛbad u xlaṣ, ur s-fkan ara azal. Umbeɛd, ɛeddan kra n wussan, ɛeddan kra n wussan, widak-nni, at taddart neɣ at temdint-nni, ur sen-id-yettaweḍ ara kra. La aksum, la lxeḍra, la lxebz, la ayen nniḍen. Umbeɛd kkren, ruḥen ar widak-nni i sen-id-yettaken, igezzaren-nni i sen-id-yettaken, wid ixeḍḍaren, ayen, acu ɣef akka tettum-aɣ, acḥal ayagi ur ɣ-d-tewwim ara? Nnan-as, Allah ɣaleb. Nnan-as, win i wen-id-ittceggiɛen akkit lmakla-nni, yewweḍ leɛfu Rebbi, d flan ben flan. Ah oui, ufan ziɣ-nni d winna yesɛan adrim, yettak-asen, yettṣeddiq-asen bla ma yenna-yasen, s tuṣṣra i sen-yettṣeddiq, d ayen i d-neqqar tuṣṣra d lɛali-tt, xaṭer ixeddem yiwen s tuṣṣra i wudem n Rebbi. Donc, ilaq ara, on n'a pas besoin de publicité, u xas akken yettwanḍel, umbeɛd deɛɛun-as ar wayen i s-yuqem, mais netta iruḥ, yexdem ayen iwala ad t-yexdem, iɛawen-iten, iweṣṣa widak-nni, mebla ccek, iweṣṣa-ten, yenna-yasen, ur qqarut ara d nekkini i sen-yettxelliṣen leḥwayeǧ-nni, acḥal d iseggasen, ttceggiɛ-asen aksum, aɣrum, lxeḍra, mebla leḥsab, asmi yemmut ur ḥdiren ara tanḍelt-is, ay axaṭer nwan-t yessemɣar iman-is, netta imahat yebɣa tuṣṣra, yebɣa ara à sa manière, u xlaṣ, tin yexdem-itt i wudem n Rebbi, imahat diɣen yesɛa le caractère-ines akkenni, ur iḥemmel ara ad yehder d yemdanen, mi yesɛa ul-is d ameqqran. Ihi, s takini, s teqsiṭ akini i d-ufiɣ di Facebook, ur ẓriɣ ara ma ḥkiɣ-tt-id akken ilaq, i s ara nfek tadwilt n wass akini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini, ḥemmleɣ ad sleɣ lmusiqa-yakini n Viber, ḥemmleɣ, qqaren-as Destination Unknown, akka i s-qqaren, Destination Unknown, c'est-à-dire netteddu ur neẓri anda netteddu, asrewt-as-id.